Hi children, how are you all? Are you fine children? Okay. മിസ് മക്കൾക്ക് ലാസ്റ്റ് ഒരു സ്റ്റോറി പറഞ്ഞു തന്നിട്ടില്ലേ? ആരുടെ സ്റ്റോറിയാണ് പറഞ്ഞു തന്നത്? റെഡ് റൈഡിങ് ഹുഡ് അല്ലേ? റെഡ് റൈഡിങ് ഹുഡിൻ്റെ സ്റ്റോറിയിലെ കുറച്ച് പിക്ചേഴ്സ് മിസ് കാണിച്ചു തരാം. അത് കണ്ടോ? ഇതാരാണ്? റെഡ് റൈഡിങ് ഹുഡ്. ഈ ഗേളിൻ്റെ പേരാണ് എന്ത്? റെഡ് റൈഡിങ് ഹുഡ്. കുട്ടീൻ്റെ അടുത്ത് നിൽക്കുന്നത് ആരാണ്? വുൾഫ്. വുൾഫ് കണ്ടോ? ചെന്നായ വന്നിട്ട് കുട്ടീനോട് ഓരോ കാര്യങ്ങൾ ചോദിക്കുന്ന പിക്ചറാണിത്. പിന്നെ ഇതാ റെഡ് റൈഡിങ് ഹുഡ് കണ്ടോ? കാട്ടിൻ്റെ ഉള്ളിലൂടെ നടക്കുന്നത് കണ്ടോ? റെഡ് ഡ്രസ്സൊക്കെ ഇട്ടിട്ട് അതൊരു പിക്ചർ. ഇതാ വേറൊരു പിക്ചർ. റെഡ് റൈഡിങ് ഹുഡ് നടക്കുന്ന കണ്ടില്ലേ? പൂക്കളെയും പൂമ്പാറ്റകളെയൊക്കെ നോക്കിയിട്ട് ഇപ്പോൾ മറന്നുപോയി. അമ്മമ്മയുടെ വീട്ടിലേക്ക് വേഗം പോകണം എന്നുള്ള കാര്യമൊക്കെ മറന്നു പോയിട്ട് അങ്ങനെ നടന്ന് കളിക്കുക കേട്ടോ. ഇഷ്ടമായില്ലേ അന്നത്തെ സ്റ്റോറി? ഓക്കെ. നന്നായിട്ട് സ്റ്റോറി പഠിക്കണം. സ്റ്റോറി പഠിച്ചിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ കുട്ടികൾക്ക് ഈ മെമ്മറി പവറൊക്കെ കൂടും, ഓർമ്മശക്തിയൊക്കെ കൂടും. അതിനാണ് സ്റ്റോറി കുറേ പ്രാവശ്യം കേട്ടിട്ട് കണ്ടിട്ടില്ലേ ചെറിയ കുട്ടികളൊക്കെ വലിയ സ്റ്റോറി പറയുന്നത്? അതുപോലെ പറയണം കേട്ടോ. Let's read the A sounds one more time children. Spell the word hat. ഇനി നെക്സ്റ്റ് എക്സാമിന് നിങ്ങളോട് ഇങ്ങനെയാണ് ചോദിക്കുക. സ്പെൽ ദ വേർഡ് ഹാറ്റ്. എന്താ പറയുക? ഹാറ്റിൻ്റെ സ്പെല്ലിംഗ് ആണ് പറയേണ്ടത്. HAT ഹാറ്റ്. സ്പെൽ ദ വേർഡ് കാറ്റ്. കാറ്റ്. CAT കാറ്റ്. ഹാറ്റ് കാറ്റ്. സ്പെൽ ദ വേർഡ് മാൻ. MAN man. MAN man. Spell the word fan. FAN fan. Spell the word jar. JAR jar. Spell the word car. CAR car. കേൾക്കുമ്പോൾ എന്താ ഫസ്റ്റ് ലെറ്റർ വരിക? C. cat. car. C. beginning letter C. CAT cat. HAT hat. Fan. FAN fan. jar. JAR jar. man. MAN man. ഈ പിക്ചറിൽ കാണുന്ന വേർഡ്സിൻ്റെ സ്പെല്ലിങ് മക്കളെ എന്തായാലും പഠിക്കണം. ഓക്കെ. Are you reading the alphabet and a word children? You must read the alphabet and a word daily. Okay. A to Z. You must read daily. Write the date here and color the picture of Red Riding Hood. കണ്ടോ? കാട്ടിലൂടെ നടക്കുന്ന പിക്ചറാണ്. ഈ ഹുഡിൻ്റെ കളർ എന്താണ്? വാട്ട്സ് ദ കളർ ഓഫ് ഹർ ഹുഡ്? റെഡ്. യു മസ്റ്റ് കളർ റെഡ്. That's your homework in the book. Now, in the activity book, you can see the picture of a wolf. Wolf. You must color the picture of wolf. Wolf color ചെയ്യാത്ത കുട്ടികൾ wolfനെ കളർ ചെയ്യണം. You must write the date. ഏത് ദിവസം മക്കൾ ചെയ്യുന്നത് ആ ഡേറ്റ് ഇവിടെ മുകളിൽ എഴുതണം. ഓക്കെ. Say the alphabet with me all of you. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. There are 26 letters. Which is the first letter? Which is the first letter of the alphabet? A. And which is the last letter of the alphabet? Z. Z. That you know. And in the handwriting book you wrote, how many letters you wrote? A, B, C, D, E, F, G, H, I, and which is the next letter? J.
Draw a standing line and a curve here. And a sleeping line. J. Standing line and a curve. And a sleeping line on top. Standing line and a curve and a sleeping line on top. J, J, J. You must write J. J for jug. J for jug. A for, tell me a word starting with A. A for, what's in the handwriting book? Apple. Aeroplane. Apple. A for apple. B for ball. B for ball. You can study many words starting with the letter. C for cat. C for cat. D for dog. D for dog. E for, tell me. E for elephant. E for elephant. E, next letter F. F for flower. F for flower. G for grapes. G for grapes. A, B, C, D, E, F, G. Next letter H. H for hat. H for hat. Almost write the letter. I. I for ink. I for ink. J. J for jug. J for jug. Okay. That's your homework, children. Okay, children. Bye.